makasih muruh ah, makasih mbak koma nama koma koma kasih mbak mau ngomong aja koma kasih mbak cakap sih mbak sih nama mama ayo baru lagi nanti tiga ayo as mau kudu bos Jesus. Ah, mas isso não dá nada. Mas vamos ver isso. Já tem dinheiro ali para o banco. Ah, vai cá tu mira o Dubai. Já ganhou já. Jesus, God bless. Já ganhou. Ah, maruaga tira já ganhou. Já ganhou. Já So this coach is my so far. I'm going to go to the next one.